Kiko ta bai ta e siguiente pasonan pa ku nos ta bai tuma despues di djaluna awor ora nos anunsiá e ganador. Símbolonan nashonal, manera himno, bandera i eskudo, ta sumamente importante i ta yuda den e parti di krea emoshon i konstruí konekshon i sosten popular nesesario pa logra desaroyo duradero na nivel nashonal di himno i bandera. Nos eskudo aktual ta un hèrmènt ku ta data for di tempu ku no ta data dje tempu di awor mas. E eskudo aki no ta kontribuí na kultura nesesario pa realisá desaroyo duradero pa pais Kòrsou. Nos eskudo aktual a ser introdusí na aña 1964 pa remplasá e seyo di West Indische Company ku te na e momento ei tabata wòrdu usá komo nos eskudo aktual. E eskudo aktual a fungi pa años komo nos logo i símbolo di teritorio insular di Kòrsou, pero Kòrsou ta un pais outónomo for di dies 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 i ya nos no tin parti mas di Bestuurscollege manera nos tabata konosé. Esei tabata motibu ku gobièrnu a tuma e desishon na 2020 pa nos ban kuminsá e trayekto pa yega na un emblema nobo na Kòrsou ku ta identifiká e situashon aktual ku nos ta aden kua gobernashon, den sentido e parti dje struktura estatal ku nos ta den awor aki, pero tambe pa simbolisá mas serka di nos kustumbernan ku nos tin den Kòrsou. I p'esei awe mainta nos kier duna bo e splikashon aki i tambe nos kier a invitá bo mesora pa bo ta presente djaluna na Plaza Brion for di 6 or djatardi. Nos lo kuminsá einanan i pa 7 or nos lo kuminsá ku e parti kaminda nos.